Julian, mango. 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 Julian, mango. Oy, nuubo. Mango. Ay, nuubo. Mango. Ano sabi mo sa mango? Dun, apo. Mango. Oh, upo ka daw doon. Arte? Mango. May dakpa pala eh. Dakpa nga. Diyan. Mango. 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 Oh, mango. O, count mo yung mango. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Julian. What color is this? Hindi niyo alam eh. Hirap naman natin. Julian. Hi. Apo. Hi. Apo. Julian, hi. Dun. Julian, hi. Hi. Mami. Hi, Mommy. Lo. Julian, hi. Konnichiwa. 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 Ay, joke lang. Di naman kayo eh. Bakit bawal? Budoy. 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 Hugasan ko pa. Hi. Konnichiwa. Mayroon pang isa. Didoy. Mamaya. Gago. Chuchu. Sayo, hi. Sa pera, Pepe. Hi. Sayo, hi. Hi. Chuchu eh. Chuchu, hi. Iyan. Hi, Budoy. Hi. Sayo mo, ni hao. Konnichiwa. Naman. Budoy. Gidoy. Oh, but si Jishan. Nagbo-bad words. Julian. Budoy. Wala daw duyan. Meron kaya sa harap. Wala siya. Ayan, Sabi mo na lang para lumapit. Hi. Sabi mo. Wala dito sa... Sabi mo, hi. Kapit! Lapit ka daw, Budoy. Budoy. Budoy, halika. Halika. Tita! Budoy. Budoy!